27 la July arni he. Netum la ne football alam pen, alam abangke football pathulo netum abang haider halatum isi hala opponent netum a-team abang, opponent a-team abang he remhok lo he. Amat laso kerem kehai aphuthak si mane Instagram along lapu chihili sai chot alam abangke he. Latum, netum abangke hailo anta latum kerem atum abang si itum aphan mane nangpatherak thu bujat. Comment atum isi photo chepost lo he. Photo chepost lo anke hadak si mane netum aphan si pulo mane comedy team chepondet ja lapu lapen mane ningkan kethom pen non first time lo lang kehai. Lahai hui lo he. Ke laso apotsi netum ta hadak pu jirpo laso team atum an pen mane inut banghini pu mane comment chepass dunbom, chedan dunbom sanjar. Ke aphi hadak isi hini mane do he, fake account atum ta do kedo ke. Ke hala inut arloso ta do, hala ta chini, hala ta fake account lo ne mate ahok fake account ne he. Anta laso arloso mane pini sono pa account he. Ebang mention pon hamsi mane halaso comment abang pa ipudun pidun lo he. Anta ne abang ta intentionally ke halaso aphan vek ta kali, ako mane hadak ne nijirpo aphan ta mention pon he. Laso apot mane sono apot a-comment abang ningjedak ta chok ma mate, mane comment abang ke lapulo mane, komat hem so ladak, ladak tangnak tat ke, amen nangthan noi, tehang apdak pu. Ani lason he, hala sono apot Karbi la film he. Laso dialogue apot ene ke, anke labang ta just copy paste shot he laso apot ke. Thang interest, ene ke hino intention ta ave he. Muthe la pidunlo anke hadak nijirpo aphan ta mane mention pon lang. Mane alam ai karju pinak mati, mane a-dialogue masi. Komat, la komat amonit lo puja he. Karju pinak apot si nijirpo aphan mention pon ham neta. Lasi anke laso ke-mention pon ajoine si hala arloso boyfriend lo he. Arloso boyfriend lo hala account malik abang he. Hala abang, hala Plinas Ingleng pulo he. Hala Bongbong FC laso pini lo. Owner lo. Amat halaso ik abang nephan nang-call lo. Boris lo ma laho pu, kalang lo pulo anke, laso comment nangtum kopi pisi chipi tower mati ko pu alam lo he. Ako la hala nangkipi comment ejuno ong lo dei, chi-delete pon nangtum nang pulo. Mas ne abang ta ochok pulo laso phone chingki bom phone pe masi abang ta chi-delete pon. Delete ponlo anke ako la minute 5 aphi nang-call thulo. La hala chingki aphi he. Minute 5 aphi nang-call thulo. Laso amonit ma lo la. Probin Ingleng pu he. Laso Plinas ik, a-ik lo, a-ik si nang-call lo. Anke nang-call lo, nalo do pu alam lo he. Nalo do pulo anke ne abang ta dak Sunday market si do pu alam lo. Amat ke kopi ma de ke nangtum lahai cheplang arat ke. Nang ba arat arta ne abin pinang pu he. Ma to nephan chetong tha ne ke abang lo Sunday market pulo. Anke Sunday market abang lo pulo nang-call nangle lo pulo anke ne abang ta damlo. Damlo anke hadak chingkilo laso aphuthak nephan nangpulo. Nangpulo jan ne abang chethak dunlo, ne thang intention ta ave, ako laso a-comment ke mane isi film a-dialogue apot chot, amat lasi mane nangtum si pan serious en lo alam ke pu alam lo he. Anke aphi dak lapu chethak dun ta kechethak dun ke lapu just ene normal si kechethak dun, isi rat hidun de jat je. Anke aphi ke latum abang aning thichet thichet nangther nangther chet nangther chet lo. Anke ne abang ta chinilo aning thilo ma ne abang ta. Banghini. Banghini. Lalo, Plinas pen la pini lo, Probin lo. Latum third pen si abang, third ke er pen. Methang gari bo. Anke laso ne abang ta. Chok ante, nangtum jongsi laso comment pen pan, mane nangning oi, oi lak le te, mane hard det pulote, ne chokche chikrong pu, chikrong lo. Sorry, chihang bo pulo. Anke laso ahut, laso arloso mata call line along dokok. Amat hala Plinas abang pulo, ho, non sorry chihang pulo. Ne abang sorry chihang lo, oni sorry lo pu, laso sorry ne comment ta jurje lang he. Sorry, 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 sorry chokche nangtum la social media along si ningtang her har chot. Amat lasi nephan ta sorry nanghang pote social media along nanghang oi, nephan nang mention pon pamino pijalo. Halaso tame ne abang ta chok pulo he. Anke ladak pen chok pulo anke halatum nang cut ponlo. Anke ne abang ta phone chi-oi la arloso aphan ta follow et lo, laso account aphan he. Follow et pen anke hala latum la banghini abang he. Lapu kali lo ko choklo, ada office ta pon enang pulo tum, KSA office ta pon enang pu anke pu he. Anke nephan nangthap thotlo, anke laso ahut nangkepon bo pulo, amat laso aphan ta mane aning vangle latum. O ne halaso so ke nalo, la Serton be, amat ne abang ta laso abang ke dam-etlo bon pusi kipudun he, mane so so ta mung nangpudun lok na pusi pusi he. Anke aphi lahan abang, ne abang call lo, chingkilo, anke laphan latum hala abang koson son chingki he, amat labang ta aphi anke odak si do pu chethan dundet. Ma laphan dak anang ingthum detlo yo. Dak anang ingthum detlo ke netum banghini nangpon detlo. KSA office. Nangpon detlo. La Inglongpho he. La hadak Rongnihang. Ne pini rebon la. Anke nangpon detlo, anke hadak inut banghini atum dolang nangkanghong atum he. Latum laso Probin aphan arjulo, choilo, komat atumlo lake pu. Lahai osomar atum along heli do tho jat lo pusi, halatum aphan ketuplai he, kipu halatum, hala abang. Amat anke to ante lapu vanoi pulo, netum aphan arlong ponlo, anke hadak chair ta do, chair lapu biren he. Amat ingninoi pusi nangkipu nephan. Amat chair biren mane abang ta ingninoi pu amat la chair alongsi kaningje pon pulo he. Amat chair along ingnilo, lake komat ne aphan chepang thekthe ne abang ta. Nangphan komatlo la chair along pen toi ke pu, thuroi pulo anke aro ingninoi pu nephan kepu. Anke ne abang ta thurlo, jat along ke aphi pen abang inut monit vanglo, anke nangsap phitlo. Kaibong pen? Kaibong la chek aplak pen. Nangsap, nangsap, nangsaplo. Mane nangparop ru anlo he. Parop ru amonit lapu, mane aning kesiksak ason lapu harat chun anlo monit he. Ke so nangsap bom ahut tangte la English sir atum he. Dak dohoi mati, mane komat mane amonit atum pangthekthe he. Amat latum abang English sir lo nang komat nangpass dun bom. Kele do pate ko kolo, non nangpaklang o, ja lapu lapen lo yo. Nangpatharak pon bom, nangketheng chot kali lo, mane isi humiliate ta dolo, mane nangtorture pon hoi ajat lo yo. Nangke nangtheng thenglo, ke ladet pen, asari rop rulo, sari jidam thulo kaprek. Ke laso sari kaprek, sari longle onglo bon, laso sari pen masi vang thulo, ke laphan ta nangsaplo yo, laphan sap se phang putikang lang, nang ta dolang pusi putikang pon laphan yo. Ma laphan saplo, ke sap, laphan sap-et pen aning samsi lang ne pine ke ridam thulo, kedang kethengji ahormu he. Anke halason curtain along la porda he, curtain along kevek vek laso do mati aluminium laso pole ne pine o. Lapen nangthenglo ke. Batai do, apat, batai do nangketheng. Nangthengdet pen ke nijirpo nangle phitlo Rangmukrang pu he. Nanglut choklo, anke choilo ko, kopi pusi sabar lo, pulo pulo lo. Ke latum hala Probin Engleng abang thakdun bon. Jo nangjirpo, heli do tho jat tho lasonsi keningje bon Rangmukrang aphan he. Mane abang ta pan chun pene arjudun, alam abang lapu nangketheng mane abang ta lapusi asap so, mane mentally ke pine hoilo mati. Mane pu mane abang ta pan pine dun. Ma latum kopi pine, nelong heli do tho jat lasonsi nijirpo aphan kipu he. Mane abang ta laso chethakdun lang. Alam ke mane lason ho mane sono bo, ne laso comment kepidun apot chot ti ako comment ta mane isi film along dialogue apot chot. Lason ne chethakdun lang he so ta. Anke ladet pen hala nangketheng vek amonit abang ke damjilo. Hong damjilo, anke ladet pen la Hemson Teron pini bon la KSA along amonit lo he. Hemson Teron pu. Lain vet mang. Anke theng ke lain vet. Hadak KSA member atum do, nangpu nanglangdun phrong. Jata nangpu nangpudun di mane thengri jari pu anta he. Nangpu nanglangdun phrong chot. Anke ako alam abang ke lapulo ne halaso comment alang hor mane arloso aphan le mane mention ponveklo, ma laphan veksi kipulo pu ta kali he. Mane anta laphan veksi pu pusitame alangtum ke football ahin alam apot mati di. Kosonsi KSA atum mane along le nangpale damroklo, pu alam abang ta. Ako nangpale roklo, lapu nangtheng, lapu nangketheng, mane lapu nangketorture ke, mane ne abang la chemanghu thaklo, kopi apot ma lapu nangkephu ke pu jat he. Anke nangketheng chot kali, nangtheng-et aphi ta nephan push up nangpu kori lang. Push up ta 100 times kori noi, jat lapu lo pen nangpu lang nephan. Ke ne abang un-eji bo sir pu alam lo he, amat klem oi pu nephan nangkepu. Mane klemkle pote nangketheng thupo pu jat lo bon he. Chini anta amonit atum aphan chini, mate hadak, mane nangdun sir amonit atum lo. Probin Engleng pu abang, pu abang, abang. Oh. Probin Engleng. Oh, Probin Engleng. Alam ke ne abang ke phu mati lapu abang ke, lapu abang si ne ke witness lo, lapu abang nang sab chini lap lo lapu abang ke. Nephan abang koson son abang keklem abang kevi an he. Ini ke kona football batu pen? Netum hadak West he, Kheroni along ma, West Karbi Anglong. Anke akhela mate netum masi organize Falcon FC pen. Non an abang ke third Falcon Cup an. Nangtum abang si prize abang pon dak. Netum si high del ke high ta, so abang ke. Laso apotsi halatum abang rem hok lo ma, lahai, mane online nang troll, nang troll po, biar nang troll lo he. Lason jat alam abang ke. Itu nangtum lam hoi abang pidam. Oh. FIR abang pidam. Oh, FIR pidam detlo ajo masi. Kalau kali nangtum kena thana lo, FIR. Dak la, dak thana amat lo yo. La, dak Diphu amat lo. Thana pidam. Laso lamphai pidet ke nangphan latum reaction do nang. Oh, non mat ke avela. Non mat ke avela. Avela. Non nangli ke kopulo pi? Non, mane abang ke lapulo, mane ajat neli le chok, mane kechokche pu ke kali neli abang ta. Anta chokchedet pusitame alam abang ke, lapu-an abang ke, nangketheng, nangkechok abang ke, mane nangne pulo he. Ne non, nephan noi, bang jok phan noi. Lasi choningrilo mane lapuson mane apini abang ke monanthit ta bang jok phan noi klemkledet nangji. Ako neliphan non kopima mane nangkeklem, nangketheng ajat aputhak ta kangsai abang ke dovek nangji. Laso alam lo. Ke, alam abang.